Hiche channel Evergreen Storyteller a dia movie explain ahilouleh thusim kisei hi amasapen ahi jeh chun paoman dan, akeitoh dan, agoptoh dan akithem naipon. Hijongle mabana ihin seisei tenguleh hiche sanga hoijo le phajo, naljo a ihin sei diu ahi jeh chun lungset in hiche channel kithopinan like le subscribe neihin bolpeh un tin ngailutna neitah in tepna kahin nei e. Hiche channel a dia movie explain ihin bol masat pen diu chu South India film Acharya akitin ahi. Hiche film hi Ram Charan le apa Chiranjeevi in ahin tholan film noptah khat chu ahi. Hiche film hi government ahilouleh thunei vaibol hon nam lhasam ahilouleh nam genthei ho agam alahpeh a, agam sunga resource ho ahol uva, amahon inchen kisemna business phatah aneinau thusim ahin, tu dinmun a eiho jong ivetna hile Manipur government in igam u, ilei u forest in eiheidoh peh uvin, hiche sunga hi ipi ahin bol diu ham ti vang chu kihe naipon. Hichun hiche film toh hin ana vet kah inlang, nangin jong ipi ngaidan nanei em? Phaten ana ven. Film ahung kipat pat chun mi khat in thusim aseiyin, ama thusim sei chu hiche Dhamasthali a hung cheng ho hi apu khang apa khang uva pat hung cheng ahitauvin, akum jong kum 800 val ahitai, atin ahi. Hichea cheng ho hi apu khang apa khang uva pat lou them, lou le ai hin sem uva hiche chu mun dang dang a johna thei thei a joh jiu va, jan thei thei tah toh jan jiu ahi. Hichun amaho circle MLA pa chu ahungin, hilai a lamkai pa haosapu Vedha jah chun, hungin keiho toh kitho hitin, keiho koma lou le ai hung semin, hutile nang dinga phachom ding, nanam mite dinga phachom ding ahi, atin ahi. Ahinlah hichea hin Vedha hi ana nom poi. Ajeh chu hiche lai mun hi kapu kapa khang uva kahung chennau ahin, hiche dalha mun danga keiho kichou thei kahi pouve, ana tipeh in ahi. Hichun Dhamasthali mi ho jong Pagotham Temple a laihou dingin chun ahung uvin, amaho jong chun lou le ai ahin pouvin, jan theng chu ajan uvin, lou le ai peh thei chu apeuvin. Hilai a temple a thempu a pangpa chun mipi ho jah chun temple kisah dan thusim le ahung kipat dan ho chu ana seiyin ahi. Hichea chun hiche muna dinga rule hin abol Basava chu ahung kimun ahi. Hiche Basava hin hiche lai mun hi lah tei dinga phat sotpi ana tup jing ahi. Basava natoh phatlou chu municipal chairman pan ana het jeh chun police themkhat ahin puiyin aman dingin ahung tauvin ahi. Hichea hin police ho chun Basava mat ding hi thil bei ahipoi, border jeng tan atin le police ho chu aphot in ahi. Hichun Basava in jong municipal chairman pa chu ahin kilhenpin, hitichun aloi hon, ahin kilhenpi aloi le pai ho chu khat khat ana hin that uvin ahi. Hichu chairman pan jong ahet phat chun ajam in ahile ama chu agadel uvin, nathilbol ga natoh ga nakisan ding ahi tiuvin, apeh peh chun athat pai tauvin ahi. Hichun lou thempa aloi ho jong chun vadunga chairman pa le aloi, chairman pa le ahin lhenpi ti ho chu amu uvin, chuchu Vedha koma ahung sei uvin ahi. Vedha koma chun hiche gam hi dalhau tin, mun danga kichon taute atin, hinlah Vedha hi anom pon, hiche hi eihon igat diu ahi. Eiho kithopi ding mi khat hung thotho ding ahi atin, hitichun agolhangpa Acharya chu ahung kimun ahi. Acharya jong Dhamasthali ahung lhun chun Gurukul University kitia chun mi phalou Basava loi le loi ho chu ana phao lheh jing uvin, numei ho chu a-eng alouvin ana phin uvin ana dai uvin ahi. Hichu Acharya in amun alungphamo lheh jingin ahi. Acharya jong chu ahungin thingthim bol dingin Dhamasthali a chun ahung tan ahi. Ama hi ahina mipi lah a chu soba in uva, athima natoh hi agalvet ahi. Dhamasthali a chu ipi ti nakitoh um a, thil kibol um a, ti joh chu aninga akhol pan ahitai. Vedha jong Pagotham temple a lut ding kisan ahile, hichea hin mi phalou khat ana tingin, ipi nangaito uva nahon municipal chairman pa koma chu nei gaheh u ham? Hiche lai muna case hi koiman athu akhol lou hin hetlou ham atin ahile, Vedha jong chun, nathilse bol lou, aga nasan thotho diu ahi tin ahile, hichea hin mi phalou pa chu alunghangin Vedha chu ahin chom tan ahi. Hiche Vedha hi Dhamasthali dinga chu, amaho generation a dinga chu alen pen, abol thei pen ahilouleh haosapu ti ding ahi jengin ahi. Damas Thali haosapu kibolna chu thempupa chun ana pon lheh jingin, a Pathen pau koma ataovin, ei vengtup dingu lamkai khat neipeuvin tin ama akap lheh jingin ahi. Hichu akho mipite hon chun akap uvin, akihoulim uvin, i haosapu, i lamkai khat u hitia kibolpi hi atiuvin, amaho jong akap jing uvin ahi. Hichu achal jan jong chun ana chan, hiche mi phalou pa bolsah dingin chun a factory a ahung tan ahi. Hichun achal jan jong hiche mi phalou pa factory a chun ahungin ahile, mi phalou pa chun hiche factory a natong ho chu nupi kitheilou, nungah kitheilou, adeidei chu insunga puilut jia, alutpi jia, ajonpi ji ahi. Hiche hi koi tobang adau mah le apetpet a athah roh jing ahi. Hichun achal jan jong ahungin, mi phalou pa toh chun, mi phalou pa koma chun ahungin ahi. Hichun mi phalou pan jong numei khat chu, hiche hi koi ham, kamu khapoi atin, akenga aga dei ahile, achal jan jong alunghang lheh jingin, akeng tah chu achutpin, achutbohpi jingin. Hichun mi phalou pa loi ho jong ahung uvin, achal jan chun akipheng del jing uvin, thil la lou ho jong chu apu neilou abahsah jingin, asuchip lah lah jing uvin ahi. Hichun achal jan jong hiche mi phalou ho jah chun, tukal agilouvin chom thei un lang, aphalou jong um thei un lang, hiche Gautama temple nuisat nan jong thu sei thei un. Cheuvin lang, louthempa Veda koma hichepa hi gapui uvin lang, gajensah uvin tin ahin sol uvin ahi. Hichun hiche mi phalou pa jong chun Veda koma ahin puiyin, Vedan thet le bol jong ana neipon, ngailutna neitah in ana chanin ahi. Rathod in jong hiche Damas Thali a chu business gabol kit ding tin ahile, amaho lah a lamkai khat chun advice abolin, hiche gama nache sangin mun danga bol jon, phat masa nasopipa chunga thil lhung jong nagel doh lham atile, ama jong alunghangin golf kichepna chun angaise tah ajepin, ajep dih dih chan in ahi. Hitichun nungah nu gong bet bet jong chu ahung kimun, ama hi agon bet bet vangin chun amel hoi sel jingin, ama hi Pooja Hegde ahin, hiche film a renga chu Neelambari teacher akitin ahi. Achal jan jong hiche khosung Damas Thali le Pagatham khosunga chun sotpi aumin ahi. Hichea chun mi phalou ho chu hil thei ahilin, suhdei thei suhdin, voh theng avon, hitichun khosung chu chamna bitna aumsan ahi. Hichun numei chapang Uma Devi kiti nun apa koma theile eichohpeh in atin ahile, apa anompon. Agollhangpa Acharya koma ahung seiyin ahile, Acharyan jong theile khat apen. Hiche theile chu Neelambari teacher nu doumapa Sidanga ahi. Damas Thali le Pagatham gamsung chu Basavan rule abol vanga, agam chu alah jou lou jeh chun Rathod ahungin, Rathod chun agam lah theina dingin chun Ayurvedic lou lah chun poison ahin lhah tauvin ahi. Hichun doctor hon Ayurvedic hi lou lui ahitan, hiche lah hi poison ajao chu ahi ti ahi ti chun mi phalou ho chu ahung uvin, hitichun Damas Thali mipi ho chu ahung vo uvin, ahung engbol uvin, ahile khat ho jong hiche gamsung chu dalha dingin ahung kipatdoh tauvin ahi. Hiche chu Acharya koma chun mi khat in ithu ijakai u chu agaseidoh kit tan ahi. Ayurvedic lou lah a poison lhah ho chu police hon aman tauvin, hiche hi koiya kona leak ham ti akholdoh phat uvin chun, asuleak pa, aseidoh pa jong abet hon Basava koma ahin pui tauvin ahi. Hichun Basava in jong, hiche hi koin nabolsah ham tia adoh ahile, aman jong Acharya thusim chu aseipeh tan ahi. Hichun Damas Thali mipi ho jong agam a leu dalha ding chun ahung kitol tauvin ahile, Acharya in aga kimaitopin, iti kum hijat nahin chen nau, khopi chu namo dalha diu ham? Hiche kho hi nadalha uva le Pagatham temple kho navetchui ding ham atin, kinungle dingin asolin ahinlah khat ho chun, hiche gama kaum u hi keiho dingin hahsat le gentheina bep ahitai, atin ahile, Acharya anompon, chen kinungle uvin, boina ama le keiman vetsui nange, keiman kimaitopi nange atin, hichun boina chu aman akimaitopi tan ahi. Acharya jong Basava koma ahungin ahile, Basava in, ipi nadei ham, ipi nangaichat ham? Hiche Damas Thali nagahna hi ipi phatchomna nanei ham atin ahi. Hitichun aman jong phat chesa ho chu ahin sei tan ahi. Hitichun phat chesa ho chu ahung kivetsah in Ramcharan chu akimun ahi. Ramcharan hi hiche film a dia Sita kiti, Sita hi aneo laiya anu apan ana thi phat a hi Acharya in Damas Thali lou lah a hol ho mu dinga hi gamlah a agakoi a, hitia chu amahon amu a ahin vah khang u ahi. Sita jong ahung khanglet nunga hi Pagatham temple vetup le gahna hung panga, hitia chu akhosung chu chamna bitna aumsah ahi. Businessman Rathore jong hungin, hiche lai muna cheng jouse koma chun, hiche lai mun hi dalha uvin lang mun danga cheng uvin, ijakai alut ding jouse keiman podoh nange, ana tin ahi. Hinlah hichea hin haosapu hi ana nompon. Hilai keiho kachen u hi kakipah lou, kakipah sel uvin, kalung aolhai sel e. Hiche kapu kapa kanga hung chen ahi ti kamo dalha uva mun danga kakichon thei diu ham, ana tin ahi. Hitia thu asei chun, Rathore jong chu lunghimo tah in akile in ahile, Basava agachen, Rathore koma chun, hiche nalunggel hi kei jong sotna kana gel ahitan, hiche Dhamasthali hi vaihom a, businessman ho toh kitho ding, agama resource le mineral ho hi la a, business lentah, thunei tah hi ding kana tup ahin, hinlah hiche tuchan hin kalunggel hi ana lolhing thei poi, atin. Hijeh chun amani jong hilai mun lah theina dingin chun ahung kihou som lhon tan ahi. Basava le Rathore jong akihoutoh jou lhon chun temple bulu dingin mi phalou tampi ahin gui lhonin ahung kon uvin. Hichea hin Siddharth in jong ajo chanin temple chu aganin mi phalou chu akidelpin hinlah Basavan chamin asunin pang jou tapon ahi. Thi dinga aum laitah chun Naxalite ho ahung uvin Siddharth chu ahung pumang tauvin ahi. Siddharth ahung mat jou chun Basava in hilai gamsung chu rule abolin, agamsunga chun mineral resource ho chu ahol pan tan ahi. Hichea hin mipi ho jong agenthei lheh jing uvin, tui neh ding jeng jong aum tapon, hiche ho dingin thingna louna le tui ho jeng jong chu thina poison in apan tan, hitichun mi tamtah ahinkho abei tan ahi. Hichun Acharya le Siddharth jong nakitohna chun ahung lut lhonin, security ho chu ban neichan ahin that lhonin ahi. Hichea nakitohna chu Dhamasthali le Pakistan khomi ho chu chapang kitheilou, alen kitheilou, pasal taphat chu natong dinga ana puidoh uva, nampho ana tohsah uva genthei tah a ana bol u ahi. Hichun, hiche jouse chu Acharya le aloi agol hon ahin huhdoh uvin, anu apate ahung pe tauvin ahi. Chapang ho map a kichep chu Siddharth in agavet le, Siddhavanam Forest chu government in map a konin ana ladoh tan ahi. Hiche Siddhavanam Forest chu Dhamasthali ho le Pagatham ho chenna mun lang chu ahop jeh chun, Siddharth in phamo asa lheh jengin, hiche lai mun a hi kagale cheh lou akhoh tai. Hilai mun vengtup ding le guard dinga kipedoh kahin. Atua hi kagache lou ahile hiche lai mun hi government in alah ding, amipi ho jong genthei tah a lha diu ahitai ti hi chun, Naxalite ho koma phalna thum le khat ho jong ahin phalpi uvin. Hitichun gamsung chan chu ahung thah thah dingin Naxal mi phabep toh ahung kilhonin Siddharth jong ahung kondoh tan ahi. Rathore sopipa Rathore in jong a bodyguard pa Khela chu Siddharth le Acharya that dingin ahin sol tan ahi. Ajeh chu Siddharth le Acharya hin Adivasi tribe ho chu ana huhdoh a, a in lama apui a natoh angahsah jeh a chu ama hi lunghang lheh a, amani that dinga chu asop a guard pa toh ahin sol jing ahi. A guard pa jong hitichun ahungin, Siddhavanam Forest chu ahung lut tan ahi. Hichea hin Siddharth in jong ahet phat in chun, hiche holoi chu akidalpin, akikaptopin ahile, hiche muna chun Siddharth jong chu Khela in thal in ahin kap kha tan, amuna chun apetpet in athi pai tan ahi. Siddharth jong athi ding kon chun Acharya koma, Siddhavanam a gache a kahuhdoh ding, amipi ho gavenbit ding thu chu seiyin, ama che thei tahih jongle ama khel a Acharya chu che dingin atimin ahi. Hiche a chu Acharya jong ahunga, Siddharth thusei jal a chu hiche lai gamsung chu huhdoh le vengdoh dinga hung kalsong ahi ding, ahi dan thu chu Dhamasthali kho mipi ho koma aseiyin ahi. Basava le Rathore jong hiche Siddhavanam gam chu lah tei ding agon hi amani ahung kihou som lhonin, amipi ho chu thahdoh jeng ding tin akihou lhon tan ahi. Hijeh chun amani jong Gautama festival kiman laitah chun ahung lhonin, hilai chu numei chapang khentum neilou, amu jouse that diuvin Khela le asepai ho chu aseipeh tan ahi. Alangkhat a Acharya jong aumna Dhamasthali gamsunga chun police hon ahung mandoh tauvin ahi. Police hon Acharya chu kona dinga ahin pui chu Naxal training ana het phat un lampia bomb ana kom uvin, hichea chun Acharya jong ahung jamdoh in, temple langa mi phalou numei chapang amu jouse that dinga hung ho chu ban neichan agathat tan ahi. Hiche kidalna uva chun Acharya jong an vo kha uvin ahile, athi dih chalan in, ahinla Siddharth alunggel in ahung kilang in, ahin kou in ahile ama ahung khang in, hiti chun ahung thoudoh in, Basava le Rathod jong chu hiche a chun athat tan ahi. Hiti chun a film jong chu ahung kichai tan ahi. Hiche film hi, a film i vetna, athusim chi dan phatah hi ana le lungset um tah ahin. Government ahilou le, abol thei khat in, abol thei lou, nam lhasam ho chunga phuba lah. Hiche film hi i vet le, jildoh thei, hetdoh thei tampi aum in ahi. Government in nam lhasam, nam genthei ho hi, khoto tah sangin, agam lah peh a, government gam a heidoh ding tohgon bou anei tan ahi. Hiti dinmun hi, tu eiho gamsung jeng a jong, Manipur government in hitobang policy hi ahin chepin, i gamsung u ban nei chan forest in ahin hei tan. Hiche hin, athusei thei ding, ahilou le avaibol thei ding hon, akam keh ngam pouvin, amaho jong government side langa apang tauvin. Hiche i vetna le, boihoi um tah khat ahitai. Tua government in forest a aheina ho hi, amaho thingni mi ahilou le, amaho jat hung cheng diu, khonung teng le eimaho mama, galjam a eihung pang diu ahin. Hijeh chun tu phat um peh cha hin, i gam i nam u, i lhang sung u, kihuh tum utin, eiho jat ahin thei chan in, kiveng tum u hite, ti hin, avel vel in i kitem uve. Ka kipah e, achaichan lhung kei a nahin ngai jeh in.